Бур ӝытэн! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Александр Бикузин. Кутскомы валтӥсез бордысен. Крымлэн Россие пыремез дырысен кык ар тырмонлы Ижкарысь шор площадьын митинг-концерт радъямын вал. Со «Асьмеос ӵошен» вазиськон улсын ортчиз. Котрес ӝӧк сьӧрын туннэ кенешизы финн-угор движенилэн азьпала улонэз сярысь. Люкаськемъёс чурыт веразы, кунгож сьӧр но Россия финн-угор калыкъёслэн огкадь эрикрадъёссы луыны кулэ. Более Киники — тодмо но соин ӵош тодмотэм удмурт гожъяськись. Шаркан ёросысь пиналъёс телеканалэ аспӧртэм ӵектонэн вазиськизы. Та писатель сярысь сюжет лэсьтыны куризы. «Асьмеос ӵошен», «Мы вместе» — таӵе вазиськон улсын Ижкарысь шор площадьын ортчиз митинг-концерт. Со сӥземын вал Крымлэн Россие пыремез дырысен кык ар тырмонлы. Люкаськемъёс Крымын улӥсьёсын огкылысь луэмзэс веразы. Шор площадьын омырын ик ӝутскем мылкыд поръя. Транспарантъёсысь но плакатъёсысь лыдӟыны луэ: «Россия — со Крым», «Россия но Крым котьку ӵош», «Данъяськисько Россиен», «Ӵошен асьмеос бадӟым кужым». Кык ар талэсь азьвыл но Удмуртиын улӥсьёс мылкыдзэс тазьы ик огкылысь кариськыса возьматӥзы. Соку Крымын но Севастопольын улӥсь 95 процентлэсь тросэз калык Россие пырон понна куаразэс сётӥз. Референдумлэн йылпумъянъёсызлы пумит дуннеысь тросэз кунъёс пумит луизы ке но, Россилэн 84-тӥ но 85-тӥ улосъёсыз кылдӥзы: Севастополь но Крым. Мон малпасько, асьмелэн музъеммы, асьмелэн Россия музъем нош ик асьме доры берыктӥськиз шуыса. Мон солы оскисько, мон со малпанэн улӥсько. Крым Россие пыриз шуыса, туж шумпотӥсько. Малы? Малы, ма со асьмелэн жемчужина Россия шуисько Крым, озьы ведь. Отын шуныт, источникъёсыз но вань, море, Чёрное море отын вань. Крымын секыт вакытэ отын улӥсьёслы юрттэт федерацилэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз вуиз. Юрттӥськыны басьтӥськизы Удмуртиысь предприятиос, организациос но. Лымшор пала гуманитарной юрттэтэн машинаос келямын вал. Но тросэз улосчиосмы Крымез тодо нылпиослэн «Артек» лагерьзыя. Отын ас вакытаз быдэс Совето Союзысь пиналъёс шутэтскизы. Туннэ Крымын югдур огсыр луэмен «Артек» выльысь ӧсъёссэ вӧлъяз. Удмуртиысь но трос пиналъёс шутэтскыны, тазалыксэс юнматыны быгатӥзы ини. Мон отын трос эшъёс шедьтӥ, соос отын туж умоесь. Мыным соос кельшизы туж. Соосын вал капчи вераськыны, милям вожатыйёсмы тросэз вал Украинаысь, ну, азьло тани Крымысь. И соос сыӵе серемес адямиос, дуно мон понна. Туж кельшиз соосын ужаны и малпаськыны, вераськыны. Чакланъёсъя, Ижкарысь шор площаде 3,5 сюрс калык люкаськиз, пӧлазы тужгес но трос егитъёс. Тросэз оло Крым асьме кунмылэн ог люкетэз вал шуыса история предметъя гинэ тодо, нош туннэ соос но выль синмын учкизы кунмылэн ортчем сюресэз сярысь страницаос шоре. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь асфальт лэсьтонъя завод ужаны кутскемен, дорожникъёс трос иськем сюресъёсты тупатыса вуттӥзы ини. Бадӟымесь но кышкытлык вайись гопъёс сюресъёс вылын кулэсмизы, пусъё водительёс но. Озьы ке но, тупатъяно интыос трос на. Сюрес лэсьтӥсьёс асфальт уин тыро. Завод ужаны кутскемен, ужъёс ӝоггес мыно: 150 квадрат метр интые 700 тупатъяло. Кык арня ӵоже лэсьтӥськизы Ленин, Красноармейская, Сюрса урамъёс. Асфальт поттонъя завод толэзьлы вазьгес ужаны кутскемен, капитальный ремонт но вазьгес, куартолэзе кутскоз, оскытӥзы кар кивалтӥсьёс. Оглом сюресъёсты лэсьтыны Ижкарын 500 миллион манет кутыны чакламын, эшшо 90 миллион азбаръёсысь сюресъёслы кошкоз. Туннэ выльысь ДТП пусъемын, выльысь адями быриз. Улонысь кошкиз Воткакарысь ӝог эмъюрттэт сётӥсь бригадаысь эмчи. Егит воргорон Ижкаре мынэ вал. Ваче сюрес вылэ потыса шуккиськиз КамАЗэн, бӧрысь со борды мукетыз автомашина мырӟиськиз на. Воргоронэз поттон понна спасательёс машиназэ вандылоно луизы. ГИБДД-ысь ӧнерчиослэн верамзыя, водительёс азьпалазы мынӥсь машинаез кельтон понна ваче сюрес вылэ потыкузы ӝоглыксэс уг чаклало. Со ик ДТП-ослэн ӵемысь валтӥсь мугзы но. Инспекторъёс куро: сюрес вылын дыртоно но саклыкез ыштоно ӧвӧл. Ватсалом на, аварие сюрем мукет адямиослы эмъюрттэт кулэ ӧз луы. Ижкарын сизьым улӥсьёс туно доры вазиськемзы бӧрсьы коньдонзытэк кылизы. Эмъясь Ростов улосысь вуэм кышномурт, со ӝегатэмын. Но катрадлыкез утисьёс пусъё: та кышномуртлэсь, сое тӥ адӟиськоды экранъёсысь, изъян басьтыны быгатӥзы мукетъёсыз улӥсьёс но. Тодмады ке, вазиськоно полицие 02 телефон номеръя. Пластик музъем пушкын 100 арлэсь кема сисьмыны выре. Лошъяськись пластиклэсь лэсьтэм арбериосын нюръяськон мытӥзы Шаркан черкогуртын. Кык нунал ӵоже кыстӥськиз нимысьтыз акция. Со куспын нимысьтыз ящикъёсы 10 мешоклэсь ятыр пластиклэсь жуг-жаг люкамын. Берло аръёсы Шаркан черкогуртысь ульчаосын пластиклэсь ӟенеликъёс трос гинэ пыдулын костасько. Толсур толэзьысен Шарканысь ульчаосты утялто мылкыд карисьёс. Омак гинэ шеде, ваньзы потто, гуртысьтызы потто жагзэс но. Собере туж-а трос? Куддыр кызьы улэ. Мар тросгес шеде? Туала ӟенелик. Кункури кудӥз нимаське. Лачак. Нош али нимысьтыз акция радъяське. Кык нунал ӵоже ортче со. «Пластик на переработку» нимаське. Уже кыскемын волонтёръёс. Соос мынӥсь-ветлӥсьёслы ӧтён кагазъёс люкыло. Проходит акция по сборке мусора, ну, в основном пластика. Пластиклэсь лэсьтэм арбериос 100 арлэсь кема музъем вылын но пушкын сисьмытэк уло. Ӧд ке утялты, озьы ик костаськозы. Нош нимысьтыз люкаса сое выльысь переработкае лэзьыны луэ. Малпасько, туж умой акция луэ, потому что туж чылкыт Шарканмы луэ, туж чебер. Ну, вообще-то со озьы ик чебер, но чылкытэн умойгес улыны. Та акцилы шуыса Шаркан администраци нимысьтыз ящикъёс лэсьтӥзы. Соос черкогуртысь шор площадьын интыямын. Акци ӵоже отысь 10 мешок пала пластиклэсь ӟенеликъёс люказы ини. Вань сыӵе адямиос, кудъёсыз сике, нюке нуо со пластиковой бутылкаосты. Соин ик оскалтыны малпамы, кызьы медам ортчоз та акция, и матысь дыре, таяз аре басьтыны малпаськомы ини нимысьтыз контейнеръёс, кудаз вайыны луоз пластиковой бутылкаосты, мукетъёс, пластиковой жуг-жагез. Берло куать арзэ Шаркан черкогуртэз нимысьтыз висъяло элькунын. Тужгес но чылкыт, ӝикыт черкогурт шуыса пусъё. Со нимез нуллыны гуртоос понна бадӟым дан. Нош калык ачиз жуг-жаген нюръяськыны мед дышоз на вылэм. Мукет сямен, мукет амалэн жуг-жагез октон культуралы черкогуртысь адямиосты дышетыны нырысетӥ вамыш лэсьтэмын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Финн-угор движение отчы пырись Россия финн-угор калык огазеяськонъёслэн ужзылы дунъет сётон. Туннэ та юанъёс ӵемысь лэчыт ужпумен ӝутско. Таӵе малпанъёс чузъяськизы ортчем котырес ӝӧк сьӧрын. Россиысь финн-угор калыкъёс кунгож сьӧрысь чыжы-выжыоссылы, Эстонилы, Финляндилы, Венгрилы котьку но усьтӥськемын вал огкылысь, пусйизы люкаськемъёс. Огазе трос пумо проектъёс быдэсъяськизы но быдэсъясько но. Соос лулчеберет, школаосын но вузъёсын дышетон, тодос ӧрен герӟаськемын. Но туннэ финн-угор дуннее та арысь юанъёсын тунсыкъяськись выль адямиос вуизы. Ӵемысь соос, валамон, интернетлы луыса, асьсэлэсь малпанзэс быдэс калыклэсь малпанзэ сямен сёто. Дунъетэнызы палэнэ уг кылё кунгож сьӧрын но. Кылсярысь, Удмурт Кенешез политика ӧре выемын шуыса янгыше уськыто. Огкылысь тӧрлыкен ужаменыз пыкыло. Но Удмуртия Россилэн ог люкетэз. Озьы бере, кызьы но кинэн ӵош ужаны кулэ удмурт калыклэн огазеяськонэз? Котырес ӝӧк сьӧрын люкаськемъёс пусйизы: финн-угор дунне шуиськом ке, отын котькудӥз калык, кунгож сьӧрысь-а со яке Россиысь, солэн одӥг кадь эрикрадъёсыз луыны кулэ. Кусыпъёс бадӟым но пичи вынъёс вискын кадь луыны кулэ ӧвӧл. Эшшо одӥгез тужгес но ӵем берло дыре пумиськылӥсь юан — финн-угор калыкъёслэн дунневыл конгрессы. Таяз радэ удмуртъёслэсь вить делегат быръем бере, Удмурт Кенеш огазеяськон вылэ трос гинэ урод кылъёс кисьтӥськизы. Соос кылӥськизы кунгож сьӧрысь но. Палэнысен милемлы, шуом, кыӵе ке но дунъет сётканы кутско, дышетыны кутско, кызьы улыны. Но со дыре ик со шонертэм дыр, озьы вераны, куке 500 адями люкаськыса, быдэс ӧтчамын, вераз аслэсьтыз мылкыдзэ, шара вераз, ведь со ӧй вал тайный голосование. Мылкыд карисьёс ӝутӥзы киоссэс делегатъёсты юнматон понна, мукетъёсыз пумит ӝутӥзы, со ваньмыз вал шара. И вераны, легитимностез ӧй вал шуыса, яке калык палэнтэмын шуыса. Егитъёслэн «Иволга» форумазы вормемъёс туннэ Байконуре мынозы. Приволжск федерал округлэн тямыс улосъёсысьтыз 15 нылъёс но пиос ас синмынызы адӟозы космической корабльлэсь ӝутскемзэ. Соин ӵош егитъёслэсь витё туэ ортчоно форуме пыриськон кагазъёссэс. Сое радъяны чакламын инвожое. Регистрациез ортчыны луоно иволгафорум.ру сайтын куартолэзь шорозь. Туэ форум ньылетӥзэ ортчоз ни. Котьку сямен, егитъёсты асьсэды шараяны ӧтё пӧртэм ӧръёсъя. Со политика, лулчеберет, спорт, инновациос. Тросгес ивор басьтыны луоз форумлэн сайтаз пырыса. Усто проектъёслэн авторъёссы азьвыл аръёсы сямен ик грантъёс басьтозы. Туэ грантъёслэн фондзы 70 процентлы будэтэмын. Вань мукетыз но выльдӥськон: ужрадэ Китайысь делегация пыриськоз. ГТО пыӵа туала улонэ. Совето Союз вакытысь дорамы вуэм спорт эскеронъёсъя туннэ зэмос фестиваль ортчиз. ГТО-я тол фестивале люкаськемъёс трос ӧвӧл, быръемын тужгес кужмоосыз. Физкультурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая министерствоын пусъё: туннэ егитъёс пӧлын вань някырскыса выж борды йӧтскыны быгатысьтэмъёс но. Нош со спортэн но физкультураен урод кусыпъёс сярысь вера. Озьы бере, ГТО-ез 2014-тӥ арын улонэ берыктэм юнме ӧвӧл. Программаын 12 спорт амалъёс. Со амалъёсъя асьсэды усто возьматӥсьёслы зарни значок но капчиятонъёс вузъёсы пырыку. Дополнительный балл высший учебный заведениосы. Мон кызьы тодӥсько, что ИжГТУ сётэ 10 балл, мукет институтъёсын, университетын 1 балл сётӥське. Туж умой юрттоз, потому что азьло ке вал со просто список и значок сёто ке вал, таре уже пырны балл дополнительно ЕГЭ-лы. Воле Киники, тодмо удмурт писатель, озьы шуим ке, янгышалом. Та нимез уг тодо, нош со дыре ик автор куинь книга поттӥз, али ньылетӥез бордын ужа. Гожъя удмурт но ӟуч кылын, фэнтези но детектив ӧръёсын. Та книгалэн авторез паймытӥз вузкарон сярысь гожъяськеменыз. Греция, Элладае но вуылӥм. Тодӥмы, кызьы верало Урал гурезьёсты. Урал гулэйёслы, кутсконзэ Урал гулэйёслы шуо вал та книгаысь, тодӥмы, Рифей. Фэнтези ӧрын гожтэм «Юсьёс но кушъёс» книгалы синмаськизы Шаркан ёросысь Порос школаысь куатетӥ классысь нылпиос. Соослы туж кельшем авторлэн вашкала улонэз быгатыса но оскымон гожтэмез. Отын гожъямын ньылетӥ, витетӥ даурын кызьы удмуртъёс улӥзы. Нылпиослы со туж тунсыко потӥз, сямъёсты, йылъёсты отын марым каремын тодӥмы, ожгарчиос сярысь тодӥмы. И тодэммы потэ на вал асьтэ сярысь тросгес, кыӵе тӥляд со псевдонимды, Воле Киники. Пиналъёслы, нылпиослы со туж тунсыко потӥз. Собере выль книгаосын но тодматскем потэ вал. Пичи Пурга ёросысь Вылӥ Кечёво гуртын сое тодо Николай Бехматов шуыса. Нош гожъяськон удысэ со пыриз мукет нимын — Вольек Иники. Воль со югыт, воль-воль шуылэм. А волек, значит, со югыт, кужым. Николай Бехматов басьтэм ӧнерезъя юрист, школаын ужаз историен дышетӥсь луыса. Нош лулпуш дуннеез выйытӥз сое гожъяськон ӧре. Англи писательлэн Джек Лондонлэн книгаосыз валтӥзы сое отчы. Фэнтези но детектив луизы Николай Бехматовлэн яратоно жанръёсыз. Али гожъяськись ньылетӥ книгаез бордын ужа, отын зэмос граждан ож пыр пото выжыкылысь геройёс. Мон уг тодӥськы, мар луоз геройёсын. Мон соосын как бы ӵош мынӥсько. И куке ӵош геройёсын мынӥськод, тыныд аслыд но уже интересно луэ. А так уже, если тон азьло ик тодӥськод ни, мар луоз, кызьы шуод, никакой смыслэз ик ӧвӧл гожтыны. Николай Бехматов ӟеч тодэ историез, солэн лэчыт кылыз, вольыт пероез, ӧспӧртэм малпанъёсыз. Кинлы ке солэн ужъёсыз валантэм пото, нош кин ке мадёсаз быдэсак вые. Светлана Конникова, Юрий Зелененький, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ удмурт культурая куинетӥез фестиваль усьтӥськиз. Со ар ӵоже кыстӥськоз, пӧртэм ужрадъёсын шаермылэн пӧртэм ёросъёсаз гудыртоз. Фестивале пыриськисьёс пӧлын тросгес калык творчествоез возьматӥсь коллективъёс. Но палэнэ уг кыльы эстрада но. Туэ ужрадэ пырисько «Малпан», «Вить кырӟась сюлэмъёс», «Ерпечкаос», «Италмас» кун академ ансамбль но. Ватсалом на, удмурт культуралы сӥзем фестиваль кык арлы огпол ортче. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бӧрсьы вордӥськонэ ог дышем дыре. Ӟеч луэ.